July ni som panga ni lai ni sang ni som ni khan US mi hausa le Milar tak tele company lian te Twitter accounts hack sak anni accounts an hack zinga hian mizoten computer muchuak tu ang hiala kan ngai Microsoft's company din tu pa Bill Gates SpaceX le Tesla CEO Elon Musk Kovel House Bear Jeff Bezos US Democratic Party presidential candidate ni me Joe Biden US President Louis Barack Obama iPhone siam 2 Apple motor theih Uber rapper billionaire Kanye West le anupui Kim Kardashian media billionaire Mike Bloomberg billionaire Warren Buffett Cash App Wiz Khalifa Floyd Mayweather le midang tamtak an omani he hack hi cryptocurrency Bitcoin nen inzom na nei ania he video toblama hian Bitcoin soifia na hi kanda tel o chuan hackers te hian heng account sa tang te hian anma ni Bitcoin wallet address anda a poisa an thon chuan alet kalo thon le tangche ti in an tweet lomani he thil hi Bitcoin scam zinga chuan alian berani a ama in hetiang dewa inbum na hi alo thleng photo chin bok Twitter support team lampo in thu chwa siam ngalin Twitter accounts chen khat chungchanga thil thling hi kan chia kan chui zui meka siam thatwat tumani chanchin thar kan chia tirle watang cheu antia ti chuan avoi khatna atan Twitter hian verified accounts te tweet theilo turin anda a password a reset theilo boka heba ka hian thil chen khat ti theilo binan da angal mak boka mase hei hi anu daka thum vela angai ang bokin anda let le ani Twitter CEO Jack Dorsey po in Twitter ni si om takani he thil thleng wang hian chi om kan ti hle kan chui chiang meka thil thlendan kim chang kan shiat fele kan shiat tirle watang cheu ti in a tuita product chief Kevin Beckpor po in si om ati thu asoi chuak ve bok thil dang ti an neim ti emo engchin nge an khoi ti kan shiat huna kan sherang cheu ti in an tui thun zom le a anu dewa support team hian tu chwa siam le in kan rin dan chuan social engineering mangin hackers te hian kan zinga mi tu emo bumin chumi mang chuan heng te hi an khoi thei pha ani an tile ani Twitter a thok tu emo ber thu nei tu sanglam an internal system a administration privileges nei phachin access an nei ti na ni a nulama hackers ten khat ti chuan Twitter administration tool screenshot an share kwal le a heng screenshot te hi Twitter a changa pa effect ni in lo share luite accounts an suspend sak bokani miten poisa pele turin min ngen china tuna a hunta poisa min lo thon zong song alet khat ka thon le tang cheng sang khati lo thon chuan sang hli ka thon le tang che ti in Bill Gates account mangin tweet ania anoya hian poisa thon na tur Bitcoin wallet address da ani boka tin minute som thum chung che hun a hon thu anjak lang bokani hetiang de bok hian Elon Musk account na chang po in tweet ania COVID-19 wangin lon chwa ve ka duwa ka Bitcoin address a Bitcoin lo thon te alet ka lo thon ang cheu good luck lo hmang che ti in anu re lo te hackers te hian an tweet hi delete in angai ang deuh che an tweet non le ani kan chia to ang khan milang sar tak te account sa changin an tweet te cheu maya he Bitcoin address a hian an chu danin India poisa a cheng noi sum kwa vel alut manani Twitter accounts an hack zinga followers nga zwal te chu Barack Obama hian Twitter a maktadwai za som ni point pasari followers anaya Kim Kardashianin maktadwai som rukpanga point pariat Bill Gates maktadwai som nga pakhat point patni Elon Musk maktadwai som thum paruk point pakwa Wiz Khalifa maktadwai som thum paruk point pangale Kanye West maktadwai som ni pakwa point pariat ani he wang hian an tweet hi adar chakle don ti achiang sa reng maya chen khat ngai dana chuan he in hack na hi he aya poi khoi ni sajok tur po in ti dan alatam an ti a tun tum hi chu poisa du wang lew lewa in hack na ani mail an ti ani hackers te hi pakhat nge mitam tak inzom khom ti ala chiang lawa he tweet hack changa users te alu tir na chu website pakhat cryptoforhealth.com ania he web address hi mkeyword5@gmail.com mangin he cyber attackers te hian unregister ani Anthony Elias ti ming amanga mase he chu minglem mai ni ti achiang Crypto for Health mang hian Instagram accounts register a omboka an hack don wanga siam chop an ni mela an profile description a chuan keima ni kan ni it was us a India midangte chanpui na tura beina ani
in poisa ti ahman na tu dik taka mana ni ang ti in post an siam boka ati tu dik tak ti siat an nilawa siat chwa an niang em ti po a siat theilawani Bitcoin hi digital currency ania cryptocurrency chi khat ani tuna kan poisa man lai ang hian atak mu tura omlo olsam taka soifia dan chu indoor ton na a pakhatin athona pakhatin alodong engkim electronic system mangati effect ani tuna kan poisa kal phunga chuan keima ni poisa nei tu kan oma bank a omle a bank chu sarkar hnuaya a omle a atopa thu ber chu sarkar ani adu chuan poisa a print cheu theya adu chuan atithi theibok bank account khoi che theilawin asiam theya online mangin thil leidon po ni ila bank kaltang lo chuan engma ati theilo kan poisa nei zat kan mandan zong bankin achin chia aveka keima ni le bank chau lo chuan kan account information an shelawani bitcoin ave thung chuan keima ni thu ber kan ni a midang nen kan indor na direct in kan indora midang lawin rol ve tur bank ang chi te an omlawani bitcoin chevel shim hi chin chia avekani a chu blockchain antia blockchain hi khovel mun shanga mitam takin an update renga heta hian bitcoin in thon chwa zat le don zat mu thei vekani bitcoin hi bitcoin wallet da chat ania bitcoin iwalei khan blockchain a chin che ani chu khovel poma bitcoin mangtu ten an lo shevekani he wallet hi kongche shangin da chanta na oma computer a pen drive a phone a web pa le adang tam taka om thei he wallet a hian bitcoin nei tu public le private key a oma public key hi bank account number ang dewin bitcoin address ani a address hi bank account number ang lo takin chi shang anei theya bitcoin a hian kan ni na ming veng pian kum nam ram ti vel angai velawa kan digital wallet id chawkha atok mai ani anei tu ber sha theilo ani wangin dan phallawa thil ti chin ten an man na sat pha hle ani tuna twitter account hack tu te po hian hei wang hian bitcoin thon turin anti na chan chu anma ni chui chwa thei ani don lo wangin ani private key ero hi chu kan atm pin ang deuh hi ania hemi key dik tak manglo hi chuan bitcoin a khoi che thei lawani transaction a thlen dan soifia tumila userin transaction siam atuma chumi chuan block asiama chumi block chu network mangtu zong nodes nena mu thei tura phaulan ani a nodes zong in transaction chu anpom puile phota ti chuan block chu cheina bel ani le ta a transaction chu pompui ni in a thleng thei ta ani bitcoin hian thatna tam tak le thatlauna tam tak aneya tlema zong thlir ho le ila a thatna then khat te chu bitcoin transactions reng hi atitu dik tak sha thei ani lo fee hniam bi khle poisa in thon wanga kan choitel chin transaction fee hniamin achang phei chona omlo top chin arangin olsam takin poisa ain thon zung thei ani bitcoin hi sarkarin min lak sak ve theilo kan poisa chunga thunei tu bik bank emo sarkar angchi an omlo wangin keima ni kan thu berani bitcoin chatna ber chu kan mandonin kan information engma kan pek ve angai lo entiunan tunlaya kan thil leidan langsar ber chu credit card debit card te ania kan informations card number expiry date le CVV number te kan chut cho angai chin hei wang hian midang ten kan information chu anlo she chuan kan poisa min lak sak vek thei bitcoin transaction a ve thung chuan kan informations engma pe ka ngai velo public le private pani mang kopin keima ni chau lo chuan transaction ati theilo ani mani in poisa ain siam chop thei sarkar lai puin du zat poisa a print thei ang deuh hian bitcoin po mani in siam chwa thei ani bitcoin mining antia computer chak tak mangin mining software anjana offline anda char chi a thatlo na ve thung mitam zokin bitcoin hi anla shelawa du danin ala man theilo bitcoin manza thi in thak danglam reng mai ni a rang takin asang fakin ahniam le thut chin sarkarin thunei na pum hlum anei theilo wangin adu chuan kan rama akhap thut thei bitcoin wallet ti bopal chuan kha wallet chunga mi zong kha abaulen ngal makanga backup phrase code isiamani lo chuan atm card ti bo chuan bank kan kola anlo kan sel maya bitcoin a chuan kan poisa te enkol tu bik anum lo wangin kol tur anum velo black market ami ten chui chwa thailo ania wangin an hmang na sa hle ole du tok shi photila
channel la subscribe lo ten khonga in min lo subscribe sak ve sham turin kan ngen cheu a share like le comments te po o